buenas tardes, damas y caballeros. Regalo un poco de su atención, les voy a ir compartiendo un poco de información acerca de lo que vamos a estar observando durante este trayecto. Esperamos que es agradable. Good afternoon, ladies and gentlemen. Pay attention to the music. Your lesson information of places. We can see this right, okay? Vamos a observar de frente, ustedes en el muro tenemos una figura y esta es la figura de una boca de un jaguar. Ha sido creado por la cultura maya. El jaguar representa un símbolo de poder de la fuerza, le llaman Balak, y él me le llama Mal. Yo tenía ese tamaño, también era ese tamaño. ¿Más grande entonces? Sí. Here you will see engraved in stone the mouth of the jaguar. In the Mayan culture, they called the jaguar Balam, and it was seen as a symbol of power for them. De frente, la parte de arriba también el hábitat del pecar y de collar. Los animales tienen unas glándulas en el lomo que les ayudan a identificarse entre el grupo social. The pecaris, and they like to live in groups. Their sight is weak, but their nose is quite strong, so they can find their food. They have a special odor because of the gland on their back, and that is useful for us so we can know when they are close to us. A la izquierda están los árboles en el suelo, también en ocasiones se ven algunos cangrejos. Ellos pueden sacrificar parte de su cuerpo para que huyan de sus depredadores. Uno es de color azul, que son los machos, y las hembras son de color naranja. Vamos a la derecha, debajo de las piedras, una pequeña entrada de un cenote. De la forma es que se le clasifica como un cenote de ley, ya que está totalmente cubierto la caverna. A small entrance to a cenote. You can tell when a cenote is at an adult stage because it is completely discovered. The one you see here is a baby cenote. It is completely caved in. De frente, en la parte de arriba del tronco, la atraviesa el río, tenemos una planta llamada bromelia. Es un tipo de planta que solo da unas flores en todo el 3 to 6 months to bloom. Observaremos a la izquierda un grupo de guacamayas rojas. Se les considera como aves monógamas porque solamente tienen una sola pareja en toda su vida. Solo en caso de que alguna de estas llegue a faltar, podría tener otra, pero solo se hace en compañía. No se va a reproducir con la siguiente. Como la última cámara de frente a su derecha y de nuevo va a tomar varias fotos. Esta es the last camera in front to the right.
también se acostumbra a celebrar el Día de Muertos el 1 y 2 de noviembre. En esos días se utilizan velas en los altares para iluminar a una de aquellas personas que hemos perdido. In Mexican culture, the candles are used in all churches for the Day of the Dead, celebrated the 1st and 2nd of November every year. The lights of the candles are believed to guide the souls that are lost. A la izquierda tenemos una pequeña copalera y dentro de esta tenemos una resina de árbol de manual. Para purificar yo peleé las condiciones activas o la demanda. You can observe the profile of death by looking at the left. Inside, there's the resin called the fat of burn. The smoke sets up functions to purify and more of bad vibes and negative energy. Otra figura a su derecha con una serpiente llamada Titán. La cultura maya se cree que esta serpiente ha robado el cielo de los montes. Y el dios no se le Damas y caballeros, estamos llegando al final de la actividad. Solo esperemos un poco más en sus lugares, por favor. Les voy a indicar en qué momento vamos a descender nuevamente de la embarcación. En salidas a la derecha vamos a pasar por el área de los flamencos. Ladies and gentlemen, right here is the activity on the main seated at every mode. Please, I give you the decision to get up the boat. So the exit to the right side. Vamos a bajar la primera banca de First Bench and Grab.